Apa kabar saudara-saudari sekalian? Saya harap semua sehat-sehat dan sedang duduk di hadapan YouTube channel saya sementara belajar bahasa internasional. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jikalau kamu ada lihat di papan putih sini, WhatsApp saya 019 7878 299. Sila WhatsApp kepada saya sekarang jikalau kamu ingin membeli buku saya. Sebagaimana ramai yang sudah tahu, saya sudah tulis sebuah buku yang berfokus kepada grammar. Buku ini lengkap dengan soalan, jawapan, contoh dan penjelasan, penerangan. Dan sekarang sudah berada di kilang pencetak. Dan saya sedang tunggu mereka memproses buku dan hantar ke pejabat saya. Lepas itu saya akan edarkan kepada sesiapa yang telah menempa buku saya. Sekarang jikalau kamu ingin membeli buku saya masih sempat. Sebab buku belum sampai dan saya ada menempa lebih daripada order. Ada ramai yang order tetapi saya ada lebih. Jadi sesiapa yang ingin membeli sekarang masih boleh. Jadi sila WhatsApp kepada saya sekarang jikalau kamu ingin membeli buku saya. Okey, baiklah. Lesson 157. Masih di simple present tense, simple past tense, tetapi cara saya menyampaikan hari ini melalui ilustrasi, melalui gambar raja. Jadi kita boleh tengok di sini dalam bentuk table. So ingat present tense, simple present tense ini. Jikalau maksud kita atau kita menulis atau kita bercakap ini semua perkataan-perkataan every, setiap, always, selalu, sering, usually, biasanya, often, kerap, sometimes, kadang-kadang, seldom, jarang, fact. Fact itu satu kenyataan. Contohnya matahari terbit di sudut timur. Itu satu kenyataan dari segi geografi atau dari segi sains. Itu kalau dia menjadi satu fakta atau ia adalah satu kenyataan, maka kita guna simple present tense. Simple present tense di baris ini, di bahagian ini, di ruang sebelah kiri. Contohnya saya gunakan every, maksudnya setiap, every. Dan saya gunakan I sebagai contoh. Maka perbuatan atau dalam bahasa Melayu kita kata kerja, verb. Tak boleh ada SED atau belakang di belakang sini. Jangan ada SED, ING. Gunakan kata asal. Asal maksudnya sebelum kita tambah S, sebelum kita tambah ED, sebelum kita tambah ING. Itu untuk I, you, we, dan they. Tetapi kalau untuk he, she, dan it, kita mesti tambah S. Oke? Sini S. Jikalau. Maksud kita setiap masa berlaku. Dan orang yang membuat kerja itu he, she, atau it. It untuk binatang. Kalau dia sudah lalu, maksud kita ialah yesterday, kemarin. Last week contohnya minggu lalu. Ago, 2 hari lalu, 2 days ago. Just now, tadi. This morning, pagi tadi. Pagi ini sudah habis, sudah lalu. Kalau ianya sudah lalu, maka come menjadi came. Kita gunakan came. Kita gunakan came sebab perkara itu sudah berlalu. Dia tidak berlaku lagi. It menjadi ate. Take menjadi took. Sing menjadi sang. Run menjadi ran. Okey? Dan seperti saya pernah sebut, ini semua dipanggil
irregular verbs. Irregular verbs maksudnya kita tidak boleh tambah ed. Kita tukar perkataannya. Dia lain daripada regular verbs. Kalau regular verbs kita tambah ed. Contohnya walk menjadi walked, bukan walked. Brush menjadi brushed, bukan brushed. Mengikat rambut, comb dan bukan combed. So, itu tambah ed, itu dipanggil regular verbs. Tapi baris ini semuanya adalah irregular verbs. Irregular verbs kita tidak boleh tambah ed, kita tukar perkataannya. Jadi di sini ada beberapa contoh. Misalnya kamu cakap, every day I eat rice. Setiap hari saya makan nasi. I eat rice every day. Saya makan nasi setiap hari. Sama erti. Asal kita guna every, I, you, we, dan they, perbuatan itu tidak boleh tambah s. Oke, I, you, we, dan they, perbuatan jangan tambah s kalau maksud kita setiap hari, every. Kalau every di depan, di awalan ayat, kita mesti ada koma. Kalau di belakang ayat, kita boleh simpan nokta, titik. Tapi maksudnya sama. Maksudnya every boleh di depan, di belakang. Yesterday I ate rice. Kemarin saya makan nasi. I ate rice yesterday. Saya makan nasi kemarin. Jadi yang kemarin ini yesterday boleh simpan di depan, boleh juga kita simpan di belakang. Tetapi kalau kita gunakannya sebagai awalan ayat, kita mesti ada koma. Dan kalau dia sudah lalu, kita tidak peduli I, you, we, they, he, she, siapa-siapa sahaja. Kita terus tukar perkataan itu kepada masa lalu. Oke, dia bukan seperti present tense. I, you, we, they tambah s. He, she, it jangan tambah s, tidak. Every day she eats rice. She eats rice every day. Every di depan, koma. Every di belakang, titik, nokta. Every, kalau he, she, dan it, kata kerja mesti tambah s. Tetapi kalau dia sudah lalu, yesterday she ate rice. She ate rice yesterday. Yesterday di depan, koma. Yesterday di belakang, titik, nokta. Kita tidak peduli. Asal dia yesterday sudah lalu, kita tidak peduli siapa. I, you, we, they, he, she, it, sama juga. Oke? So, mengapa saya begitu fokus kepada present tense dan past tense? Sebab diperlukan dalam kehidupan harian. Untuk orang yang berniaga, untuk yang menulis rencana, untuk penggunaan office, kita gunakan present tense. Kecuali kita sebut, oh dulu kamu pernah buat begitu atau pernah membeli daripada kami, oke, itu gunakan past tense. Oke? Untuk pelajar, MUET atau IELTS, selepas SPM, karangan kamu ini present tense. MUET dalam percakapan, dalam forum present tense. Kecuali kamu sebut sesuatu yang pernah berlaku sebagai contoh, maka kamu gunakan past tense. Sebab itu, kedua-dua ini sangat-sangat penting. Sebab itu saya begitu fokus kepada ini dua. Sebab ia akan membantu kamu dari segi percakapan dan penulisan. Amat penting. MUET maksud kita forum, kita gunakan present tense. Dan dalam forum itu kalau kita sebut sesuatu yang sudah berlalu, maka kamu gunalah past tense. Past tense untuk penulisan cerita. Kalau kamu tulis cerita, gunakan past tense. Tetapi dalam cerita kamu gunakan present tense apabila kamu selitkan dialog di dalam. Oke, jadi setakat ini sahaja. Sila like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.